Kardong pini news pas karbiang ng berta thanjiban nilisani somjalening lengpi aprangsi berta dipipen arjuitha. KSA Dipu District Committee tumpen pen Pherangkia Mai Kangni Annapurna Bank Achokamar Nilakanta Bordoloi Morigao Asor Menmiji pen Khandajan Adak Jelahot Ahidi Along Kokthat Chipide Tomon ke thea joini Midilang Mepi Begambura Ahem Tomon Konflin APHLC Asong Ko Ansi Wot Kelongji Malapen KSA Lamding Road Aphan Jai Kathar Lamboy Kipi Umlarong Riso Ejang Klengdun Klengsar Puatum Pen Oki Pruponsi Oki Thekelong Pen Ningcheparong Rinti Lamding Road Akese Sai Hemalong KSA Dipu District Committee Tumpen Pherangki Amai Kangni Labangso Pherangki Amai Kangni Nangkoke Kedamtang Arni APHLC Asongatum 6 Schedule Live Talk Show Along Kaningje Kechokche Anparta Angtang AKSA Atum Madhab Rongphar Pen Facebook Live Kedamahut Alam Pen Lamboy Kipia Puthak Pherangki Mayalong Klardak Alam Jaipon Lapusanahut Madhab Rongphar Pen Kaningje Pon Karbiang Long Pen Angtang AKSA Atum Kopusi Central Committee Manlaplo Lapen Lasolong Jai Kathar si Bidisar ke Dopusi Lamthe Arbok Pon Lapu 24+ Asong Alongta Angtang AKSA si Kedoke Ong Lapen 24+ Alongta Jai Kathar si Abidisar ke Doputa Than Pachini Pon Anparta Karbi Khai Aphan Ajoini si Kedamtang MLA Election Ahut Bokajan LA Constituency Alongke Cheklang Dak Pensi Ratan Ingti Congress a candidate Aphansi Cherabdun Loputa Klardak Alam Che Pachini Pon Athe BJP candidate Dr. Numul Momin Jungjung Pen Assam Governor Jagadish Mukhi Aphan Lokepali Along Kuki Rengma Garo Akhai Aphan Regional Council ke hang ke doko ajoksi Ongdung Hampang Asong Atumki Bokajan LA Constituency Along ke Congress Aphansi Cherab Chitunung Puta Dipu District Committee Kongchun Bang Madabrong Parpen Jaipon Kecari itu Karbilo cari song cari rapi itu Shillong, Guwahati, Tezpur, Jorhat, Dhubri, Golaghat alang itu mapan itu kiputot kali kakondem kali alang itu pen itu ke apang pen setambi dorapet Karbilo cari song Lamding Road a unit tu apang pen ta Shillong, Guwahati, Beer Brothers aso itu hemisi song dorapet tangte ini question kajukan tu apang itu dorapet buat komentu pen sekat Central Committee cemang lama apang itu nintu apa yang itu dorapia lo tanda komentu kan selain lang lap lo kumak paklem toy bansi Central Committee lang lap apa itu maju itu sambil itu melatung arju itu lo non porke alang tu aki klaim aki dari pin pen parel nanti pulo nak klaim along jom si PHL si atum ni kehodo kok pulo te alang si doktor nomor mena pan BJP apa kepahai sai klaim mong Ini antara KSA pen KSA apang lapar di PK dari tu KSA di District Committee aja pen puluhan rupa jero antara KSA apang dari tu pinrem ponte jom si pinrem ponji puason te dari tu KSA pen ume ateke Guwahati la pen senglok tenangan adin ke ile tu KSA unit sa delo onda ini antara long kedoan ke Central Committee ceklang la mata biti lo buat aljume lahaya job apor pedam lahaya pen job apor pedam de KSA lapen celang lapen asong ke emprega farman lapen hai kisung along kaketa arjapsi 244A ke pachun jialong omatne napasik sa dun dokok prote tere pen pen News Text Report News Fast Karbiang Along Patum Yarnikang Sam Apor Langka Annapurna Bank Achokamar Nilakanta Bordoloi Arnikang Team Arong Tangka Kirung Dampen Arnikang Sam Annapurna Bank Langka Abran Salong Tangka Maha Ahisap Cepaklang Pondet Pen Branch Manager Aphan Ahem kache damji pu kache thante kang pen ajo porphai troxia por alangli bhara ke doa hem pen damjuilo bon setame isi kamang humeme alama bangke alangli ke Morigao Soraibahi Asor Pupen Kedam Thuke West Karbiang Long Kheruni PS Angkang Arlo Menmiji Pen Khandajan Adak Jela Hot Ahidia Kung Along Chek Arum Si
Bite number AS 21H0906 abangke bidekang. Lapen Nilakanta Bordoloi abangke hidi ang bongsi kokthat cepidet. Haladak aradatum kaning jepon arju iksenang. Ada price tadi hat baje lo. Milita pulpen brasas kurila hai. Amasi men la dak jola pothar pen dak adap la so tamane kachewek ling pu theglong atum si nilifan phuna kurila hai. Baje so alom nilifan phunang lelo. Amasi onang liwani. Athi kona muni rone kopi ko solo ne jota chini dunde aun bang adap si theglong pin lo tenong nangai ko atum si. Amasi milita wang lo. Amasi ingke api bangke jengkai si polis sampan information pilo boleh nal tung wang ni je kachini ne amunit ladak militum jola pothare hidiang bonglong chebek ling pula solam bang ni IC sarpan than long masih nonalang litum tanang ni lo bendang nil tung VTP tim da lo langsung ala lama kachini te kumarong asor ini kalang mo pen utaya idea long kelong teng pelo teng mori gang Nilakanta for company আছে অন্নপূর্ণ ফাইনেন্স হয় অন্নপূর্ণ প্ৰাইভেট ফাইনেন্স তো তেওঁ FCO হয় ফিল্ড ক্ৰেডিট অফিচাৰ তো যোৱাকালি তেওঁ কি আছিলে ডিউটি কৰিছে ডিউটি কৰি কেছ কালেকশ্যন কৰিছে জমা দিছে তাৰপিছত তেওঁ পৰা মান্থলি কালেকশ্যন হয় ঠিক একেদৰে যোৱাকালিও তেওঁ কালেকশ্যনত আহিছিলে ঠিক আছে কালেকশ্যন আহি ক্লজিং কৰিলে তাৰপিছত ঘৰত যাওঁ বুলিয়ে কৈছে সেইটো সেইখিনি আৰু আপোনাৰ অফিসটো ক'ত অফিস আমাৰ লংকা এতিয়া লংকা অফিচৰ পৰা কি ঘৰলৈ যাম বুলি ওলাই আহিছিলে ঘৰলৈ যাম বুলি ওলাই গৈছিলে এনে তেখেতৰ নামটো নীলকান্ত বৰদলৈ এনে ঘৰটো ঘৰ মৰিগাঁও চৰাইবাহী Kheroni pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong. Kheroni PS Kaparlo Middle Lang Mipi Arong Piniada Porphai Serkep Apor Malom Hem Anchu Bomahut Temon Karting Kibanga Joini Middle Lang Mipi Arong Asar Mate Ramchandra Be Ahem Men Hem Asarnu Rungpon Plangamat TV Almari Ahem Arpong Anta Thang Hotekang Thailo Lasibang Sohem Keheno Puthak Council Kacharipon Ake Hoyatuma Phan Kisung Kipovek Atum Chuneng Ripon Đây áo lo này tụi ăn chú xí cái bà tụi món cắt tiếng cái bang lo, ama hem cái pripon dak lo, ama bayi sirke vapor si hem pridak lo, ama jeng kecil kecil husi, hem painu dak pon dak lo. হোম কোন হেম পাং হকে Hem cái hum ve, berenda sorandan ta painu thai lo. Room thom lo, hem hum lo mati, ma room thom hem cái berenda anta pripon dak lo. কপিয়া রং এগুলো Ha? Biarok sonro bi hem. Bi gangor ahem lo bi gangbra hem lo লাং মিপি alang mepi amang লাপেন কপি পিয়া হরমুল খাই kai no ke nom bortoman ke TV aino ponlo tapen godes almari aino ponlo la heno ason muli ting lukson lo ting ke la ke hem ki pijang dak lo mati la an lo সরকার ফানাং তুম কপিলো কচুনুরি কাং তুঙ্গা kacuni riang tung ke ne tung ke la lo hem lo ting lo nang rap nang pola pen TV kala ela godes Kheroni Pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong Phuluni constituency ke parlo Phuluni Hemrong Rang along Dipu LAC Longtroksi constituency APHLC Klem Rapet atum Chingrum si Maikang ni Mai along Aluhi Sarpo APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingti Financial Secretary Dhoniram Timung Meipu Jai Kathar Lapen Ong Dungaratum Chetong Dun Maya Long Kedam Tang MLA Kilik Konat a constituency pen Koan Long Jipu Assessment Kachean Mate Ahisap Chepi Pon Laswang Bong Pen Dipu LAC Long Troxy constituency along pen Vote Surip Hokebra Pharupwa Muluk pen APHLC Asong Hai Pon Jipu Si Chethan Pon Lapen Lamding Road KSA Asong Atuma Phan Asong Atum pen APHLC Aphan Karbok Alam The Alam Jai Kathar Lamwai Kipi Athe KSA Atum ke Dr. Numal Momin Personnel Aphansi Attack Jot BJP Parem Nangji Puabang Pupesi Momin Aphansi Parem Nangji Purong Son Pute Tribal Akhai Garo Atum ke Aning ke Oi Ason Karbi Aphan Dokokta Thek Puta Ningje Pon Athe Lason ke Punangji Pute Pipotsi Dipu Alongta BJP Remnangji Hawar ke Hat Alongta BJP Remnangji Pupupe Dat Loputa Jongpon Bukajana long halam mumin apan perem nang ji pupu varethedi
ko pia po ro lang lipan perem po ka perem nang ji ke momin po ko BJP pu pede la pa ye BJP pan perem nang ji pule pu ali momin pan perem nang ji pu si pu la pa ye an ke jong si BJP pan alang litum jong si pu kali ne tu momin pan se momin mane BJP pan si perem nang ji pu si pu lo pu jong si pu tang te ante son thak a appeal di puta claim tamele di pua constituency ta dakta BJP pan perem nang ho pula dakta ningge tamega matiti ba bothalang so constituency ta ningge tame lapen hawra ghat ta ningge tame hawar ke hat ta ningge tame alang li tum ningge ye ta thalla dagan si ningge dam chot ke matiti la posiela bange ma thami mi le la lamba ke along apre BJP po pot kali momin po je ay momin po pot pulo de ahok lo lage garu pina la pule an ke alang li garu amonit ke to kopini chok che chot lo mene he chok che chot lo mene alang li phanta ni tunge chingye tengke momin na phanda RSS bongo sena tumsi kate war pon boda an ke hala bongo sena RSS tumta tribal atum bong pa che chok nang po kang ke hala tum de ning han ke di las iha ihi ituma na tu momin na phan pudun chot hala tum momin na tu bang itum karbi atum manang pudun chot lote lage tribe atum bong si che polok che plang de le hala itum alam gidle bang lo momin pomat puwaret amat hala akaprek a tribe atum ta hedi matha thu det lo jelas karbi atum majority amat amet thang ban che matha chot a hok lo ko marli je hala tum ta che matha thu det la po an lo yu moten ne litum la bang khang dun pik le he ne litum khang dun pik lo ne li gala si pulo batai pai ku ki tumang no ta garo tumang na ta pulo je tribal area po si sikhi dulong e pu karbi area po le pu ali tribal atum ke la ke right dulu aku hala regional council putalata sikhi dulong si ke dolo ke lata la si alang litum akaprek a tribe atum ta a right do akaprek a tribe tum chot kali karbi atum ta a right do la regional council ke hang ya pha ki piji ma pipe ma feasible kalima lale asang aprek alam la ke seta a right apang ke tu la puyo la tum di puji ke hala ke tok chok che chot la mene la so mominta nelita pon ek dun long le lang ke tok ko piloni la tung tok deta ne tungama thagala pu ako la son la inura phan ne pret penopot ala kes etum ta intention ne kalime ne de alang litum la garo phan si kelang selet che dap la hu puge alang litum ta kaningye dam kalime ne at least a ema bangke seta lama bang son klang det la puye nitung ning ke che don dun dia thai kala helo alam ke klang det la ili tungge bang a tribe tum han ke ili tungge pu ke dong thip ye phan ke ili tum claim un e Phuluni pen Arun Crow News Fast Karbi Anglong Karbi akhai along ritin atum penta karbi okipru mate ningkan ese kalong lohan kachuria jutang haku penta do lason si nijang karbi anglong wothat langso umro hawar mate umlarong along risoi jangatum pen pini karbi lang pi alang royalong okipru asai dengpon bangso okipru pon asai umru klengdun klengsar puatum pen patir pipon si kadok kabe rong trok risotum pen si pini okipru pon bangso sai along wothat langso municipal board chairman Chandra Ronghang lapen rong buruteman pen kidang lok ong dung man peng kido kithikiding atum chetong dun pen anparta bangso okipru pon along akupai kithetum okithe kilong pen ning chepa arong renti lapen bangso okipru asai ingsam jen pen pechun pon wothat langso pen Rajan Ronghang News Fast Karbi Anglong non malong sopan bir time tonsila Good news. There is good news for the people of Dipu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962542. Thank you. Bokolia Police Station Arlong Rupat Mate Silveta Tower Kekek along ihum hormukar thanga truck kaching koi Pinpur me bangso tower kekek adimalong
penang an agariatum cingkoilong birta kilong duna tengke adabapor theang prin prile por hutsi bangso NL01 R 1985 atrak Guwahati pen Manipur hormuke thondam je phansi kedam apor hutsi cingkoilong pusi driver bang chethan kopai kimi ki thike jangke abelang sita arenga huke soloputa chethan nonamat adim pulis atum palidunsi saido an amuan bidisore chipidunsi cosmetic ahormu kaprek atrakalong pathaponsi ponlo news text report news fast Karbi Anglong Pinia Birta Lansi Pajut Iklo Domi Thakme Kardom